maayos na gagawing pagbabudget sa mga gastusin ng pamilya. Galing ng isang chef para sa paghahanda ng masarap at malusog na pagkain sa mga anak. Galing ng isang guro para sa pagtuturo ng mga asignatura sa mga anak at galing ng isang tagapayo para sa kanyang asawa. Lahat ng kagalingang ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. O, kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. May-ada na kita, kabarangay, 6 minutos na nakalabay ha alas 9 ha aga. Maupay nga morning. Wala daw, medyo madalumdum la, no? Cloudy ba? Mostly cloudy kita, pero mapaso-paso man ini. Tan-awan anay naton, no, iton aton panahon unina. Welcome ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Ate Pen, pumida la gihap ha iton iyo kahampang kaupod naton didi ha Master Control. Engineer Alquin in. Out, uy, adi man liwat hi Coach Eufem. Ngan Engineer Alquin Baldonido, adto na hi Engineer Mark, ano, off na. Pero kanina pa hiya ha nakaagahon pa. Transmitter, Chief Tig Joey, overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Nga ada kita hito nagkaalas 10. Nga may-ada liwat kita tatambungan, ano, nga meeting, ma-cover kita. O, kakulop, di ba, nakita niyo adto na pa-post ni Governor RV? So, magpapatawag hi Governor Ralph Vincent RV Evardone hin meeting, yana ini nga aga. Kaupod adto na Department of Education, an representante, no, hiton aton mga ahensya han edukasyon from Eastern Samar ngan Borongan City Division. Uy, congratulations anay ngan welcome back ngadi ha Borongan City Division hi Sir Edgar Tinasas. May-ada liwat ginlalauman representante from Borongan City Government, Eastern Samar Police Provincial Office, ngan DILG Eastern Samar. Para ini mag-iristorya iton aton mga opisyal, ano, mga lideres, parig-unon iton safety ngan security measures para masiguro iton mahugot nga seguridad ha aton mga estudyante ha Eastern Samar. Aton naman nabatian, nabasa, no, dida hiton social media post nga sunod-sunod ini nga school safety incidents, ano, ha magkaiba-iba nga lugar ha aton nasod, an dinhi ngani ha Tacloban han hadi. Tapos, an kakulop la, an makarimadima, no, nga shooting incident didto naman ha Zamboanga City, nga hin dadabi in ginsisiring estudyante didto naman han unibersidad, ano, ha syudad han Zamboanga. Salit nasiring hi Governor RV, importante an pagburublig, ano, hiton mga ahensya. Ngan gidadakoy iton papel hiton pamilya, hiton mga kag-anak. An aton pero pirmi talaga, ano, nga kaistoryahan hiton aton mga anak. Gidakoy iton ira role hiton pamilya, mga ahensya para maprotektaran, ano, an aton mga estudyante. Nga aram naton nga itinutubyan ta, no, iton aton mga anak pag nagawas hira ha aton balay ngadto hiton eskwelahan kay natuo kita nga safe iton eskwelahan. Pero may nagpapakalusot, ano, ano daw la. Pero dida han balita, may-ada man an duha nga security guard, ano, in naawat da man kinabuhi. Grabe talaga, no, nga nakapagdara hin pusil. Tapos an bata in kuan man hiya, top honor student an ginsisiring, ano, nahidabi hadton shooting incident. Ngan speaking of kabataan, importante da man, ano, yana nga mga panahon nga mapanalipdan naton kontra hiton mga magtapon nga sakit nga kaya naman mapanalipdan naton kon pababakunahan naton, ano, iton aton mga kabataan. Kay damo da man ini iton nagsasarang nga fake news, ano, ha social media. Ngan amo ngani nga aton yana makakahampang, ano, hi Sir Mark Greg Rodriguez, iton Provincial National Immunization Program Coordinator hiton PHO Eastern Samar. Para naman maaroan naton hin update. Kumusta, Sir Mark? Good morning. Ano na iton latest, ano, hiton MRSIA 2026, kon measles rubella supplemental immunization activity? Adi na ha linya ha telepono hi Sir Mark. Sir, good morning. Sir Mark? Hello po. Hello po, Ma'am Pen. Ayan. Maupay nga aga. Good morning, Sir Mark. Good morning. Maupay nga aga han aton mga listeners, aton programa yana nga adlaw. Oo, Sir Mark, ano na kita? Second week na ba? Or nasulod na ha ikatulo? Second week? Yes po, Ma'am Pen. Para po han mga namamati ha aton programa yana, it aton measles, rubella and vitamin A supplemental immunization activity or an tinatawag po naton nga MRSIA, aada na po kita han ikaduha nga semana or second week na po kita han aton vaccination campaign para po han aton mga children, 5 years old and below. To be specific, 6 months to less than 5 years old. All right. So, gusto po Go ahead, Sir Mark. Yes po, Ma'am Pen. Nalilipay po kami nga i-announce po han aton mga listeners nga an Eastern Samar po, an aton po probinsya is nananatili pa din po nga number one po kita ha bug-os nga Rehiyon 8 hiton pinakahataas iton vaccination coverage ha bug-os nga rehiyon. So, ibig sabihin po, dinhi po ha aton ha Eastern Samar, kita po an pinakadamo an kabataan, an porsyento han kabataan, nga kon diin damo an nabakunahan aton measles rubella or an aton bakuna kontra tiplas ngan tiplas hangin. Ngan at the same time, nakakarawat po gihapon hira hin vitamin A supplementation. Ano po an datos, Sir Mark, ha latest nga implementation? So, bali po, Ma'am Pen, since nagtikang kita han August 10, han aton MRSIA campaign as of yesterday, which is August 18, an aton po total na vaccinated children na po is 18,950. So, 18,000 na po nga kabataan an aton nabakunahan han aton measles, rubella, and at the same time vitamin A. Given po nga an aton total target, projected target within the province of Eastern Samar is 44,000. So, in percentage, bali po, naabot na kita hin 42%. 42%. Second week. Yes po, 42% na po tayo. Pero Ma'am Pen, gusto po naman gihapon i-share hiton aton mga kag-anak na aside from the projected target na ginhatag po ha aton han DOH, is may-ada po kita tinatawag nga actual population. Ano ito hiya, sir? So, ibig sabihin, an projected population po kasi is based on estimated number of children in a given municipality within the province. So, ini, sir, anay, Sir Mark, ini nga 44,000 projected la ini? Yes po, na-identified po han aton Department of Health. Pero po, Ma'am Pen, syempre, gusto namon makuha an actual picture han aton total number of children or total number naton mga kabataan dinhi ha probinsya. Nga kun diin gin-request naton an aton mga munisipyo nga mag-line list han aton kabataan nga naa edad 6 months to less than 5 years old. So, han amon pag-consolidate hadto nga mga datos, naabot la an aton total actual target population in 32,440. So, kung iko-compute po naton, tikang han 18,000 nga kabataan nga nabakunahan, naabot na po kita hin 58, actually, around the top, 59% na po hiya. So, we are at 59% on the actual population. So, ibig sabihin, actual number of children na nga aton nabakunahan. 59%. Yes po. Oh, haruha taas ni. Yes po. Hain na, Sir Mark, nga bungto, diin nga LGU? So, an aton po bungto nga nakapagtala hin pinakataas nga vaccination accomplishment is an aton munisipyo po han Jipapad. Nga kun diin, at 89% na po an ira vaccination coverage. So given the total target po nira han ira actual children nga 646, an ira na po nabakunahan didto ha Jipapad is 579, kaya 89%. Ranking second hiton munisipyo hiton Jipapad is an munisipyo po han Arteche. So, at 83%. So, gusto po namon kaya ipabaro, Ma'am Pen, nga ini nga duduha nga munisipyo, upod po gihapon an munisipyo han Salcedo, ini hira nga tutulo nga munisipyo, api po ini hira han top 10 nga mga munisipyo ha bug-os nga rehiyon nga may pinakahataas an vaccination coverage. So, number one po, actually, Jipapad, ha bug-os nga Rehiyon 8, municipality po an Jipapad an pinakahataas nga vaccination coverage sa bug-os nga rehiyon. So, nakakalipay po ini nga impormasyon para po ha aton sanglit gusto po namon ini i-share ha iyo ngan hiton mga namamati hiton aton programa yana. Pero bisan pa man, ano, Sir Mark, ini nga hitaas, ano, nga coverage, imagine number one kita an province of Eastern Samar, ha bug-os nga Region 8. Pero may-ada la gihap, Sir Mark, ka mga pipira, ano, nga, kumbaga, nagruruhaduha la gihap nga pabakunahan adton ira mga anak. Ano ini, Sir Mark, nga mga misconception or mga diri amo nga mga tuluohan nga amo it, kumbaga, nagduduso nga diri nira pabakunahan it ira mga anak? Yes po, Ma'am Pen. Naiintindihan po namon ini nga mga challenges nga concerns han aton mga parents nga damo an number or percentage han aton mga kag-anak nga diri napabakunahan ira mga anak para hini nga aton special immunization activity. Naiintindihan po namon iton, especially with the advent iton social media, nga damo po iton ira nakikita nga mga diri tinuod nga mga impormasyon o tinatawag naton nga mga fake news, mga diri verified information, tikang hiton mga vloggers nga diri man hira mga health experts nga naghahatag hin mga opinions na dayon gintutuohan an aton mga kag-anak. Pero iton aton national government, specifically didi ha aton ha probinsya Eastern Samar, pinaagi han aton provincial health office ngan aton mga city and municipal health offices, nagpapagawas ko kita hiton mga information materials regarding myths versus facts. So, kun ano ba an ira mga initially nga aram nga mga impormasyon versus kun ano po ba iton totoo nga impormasyon nga dapat nira tuoron. So, kun nagfa-follow iton aton mga listeners iton Provincial Health Office Facebook page, nagpagawas po kami hin mga infograph materials nga pwede po mabasa han aton mga kag-anak, han aton mga legal guardians, para po masayuran nira hiton mga tama nga impormasyon. So, usa-usahon po naton an mga common nga mga misconceptions, ano, Ma'am Pen. So, an number one would be, an measles or an timplas is simple la nga sakit. Amo ini an una nga misconception han aton mga kag-anak, han aton mga legal guardians. Ha tinuod la, sayop po ini nga information. Kasi po an aton measles or an aton timplas is usa nga nakakatapon nga sakit. So, kung ini nga timplas diri ngani maagapan, iton aton kabataan, posible ini mag-cause hin pneumonia or an magkaroon hin impeksyon ha baga, paghubag han ira utok or brain inflammation. O di kaya ngan bisan pag an severe cases pa ngani, diri talaga maagapan iton bata, posible iton mamatay iton ini nga aton kabataan. So, ini nga measles, ini nga aton timplas, in vaccine-preventable disease o tinatawag naton nga VPD. So, kaya maiwasan pinaagi han pagpapabakuna. So, number one nga myth, ano? Oo, number one myth po. Simple la nga sakit nasiring hira, simple. So, diri ngay-an. Yes po. So, ikaduha mga myths, Ma'am Pen. Nayakan han aton mga kag-anak, nayakan hira nga diri epektibo an aton bakuna. So, sayop gihap ini. So, diri tama nga impormasyon ini nga diri epektibo it aton mga bakuna. Kasi kun an aton mga kag-anak, naas po namon ipasabot ha ira nga iton aton bakuna, tikang hiton National Immunization Program han Department. Anay, nawaray Sir Mark. Sir Mark? Tawagan naton ngahaw, ano? Ginpapahamtang ni Sir Mark kadton pira nga mga mali nga paniniwala, nga mga tuluohan hiton pira nga mga kag-anak kon kay ano nga diri nira ginpapabakunahan, ano, iton ira mga anak. Siyahan nasiring hi Sir Mark, may-ada mga parents, ano, nga nasiring nga iton tiplas, simple la nga sakit. Nasiring hi Sir Mark, diri ini simple kay ano, posible ini magin cause hin grabe nga komplikasyon, magin pneumonia, paghubag hiton utok, ngan bisan pa ngani kamatayon, ano, hiton bata nga naapektuhan. Salit diri ipagbaliwara, ano, iton ini nga bakuna kay giimportantihi, makakapugong ini kay preventable man nga disease iton tiplas, so iton iya pinakaepektibo nga panangga, ano, nga diri magkamay-ada hin komplikasyon nga grabe iton bata, pabakunahan naton. Ngan nasiring gihapon ni Sir Mark nga usa gihapon hiton diri tama, ano, nga paniniwala or myth, ano, nasiring nga diri epektibo an bakuna. Iton daw in simple. Sir Mark, ano, nag-mention ka kanina nga may-ada pira nga mga myth, ano, nga nasiring nga ikaduha, diri epektibo an bakuna. So, ano man iton tama, Sir Mark? So, an tama po, nga, sayop po ini, nga, Ma'am Pen, nga information nga nababasa sa social media, diri daw one up. Gusto ko po na pabatod han anak nga namamati yana, nga an aton bakuna is 50 years, 50 na nga katuig nga ginagamit an aton National Immunization Program dida ha DOH. So, napatunayan iton nga safe and effective iton aton babakuna. Kon mababasa iton nira dida han aton PHO Eastern Samar nga Facebook page, gin-mention namon nga 97% and above iton effectiveness hiton aton, kaepektibo hiton aton mga bakuna. Nga kadugangan pa kon natatagan hira or nakaka-receive an aton, nakakakarawat an aton mga kabataan hin booster doses. So that is why nagkakamay-ada kita MRCYA, an aton supplemental immunization activity, para ma-boost, mapakusog iton resistensya han aton mga kabataan. Ano pa, na pira pa nga mga diri tama nga tuluohan? So, an ikatulo po, Oo. Ma'am Pen, may-ada ikatulo nga ira misconception nga han aton mga kag-anak. Number two, number three, waray na an measles. Diri na naton kinahanglan an bakuna. So, ini po nga misconception han aton mga kag-anak is sayop gihapon po iton nga impormasyon. May-ada pa din po kita mga measles. Actually po, ha, di ba po, kon nakakahinumdom an aton mga kag-anak nga namamati yana, or bisan hin-o po nga namamati han aton programa, nagkamay-ada po kita actually outbreak hin tiplas ha bug-os nga Region 8 han 2019, kon nakakahinumdom hira. Di ba? Kon mahinunumdom po an mga aton kag-anak, nag-conduct po kita hin region-wide nga outbreak response immunization, nga kon diin ngatanan nga kabataan tinagan naton hin booster dose hin measles and rubella vaccine para maiwasan naton an aton mga kabataan matapnan na hini nga mga nakakatapon nga sakit. Actually nga, Ma'am Pen, hiton current events po yana, kon namamati po iton aton mga kag-anak hiton mga news, tikang po WHO, nag-ongoing po, may-ada po national outbreak hiton tiplas iton bansa nga Bangladesh. So, didto po ha Bangladesh, nakapagtala na hira yana hin 2,900 confirmed measles cases. And nakapagtala hira hin 166 deaths. So, 166 nga under 5 or less than 5 years old nga kabataan an namatay na ha ira pinaagi hini nga tiplas nga sakit. Nga ini nga mga sugad hini nga mga butang is iniiwasan naton nga mahitabo dinhi hiton aton mga komunidad. So that is why we are conducting hini nga mga supplemental immunization activity. And nadiri kita, especially hi kita nga mga kag-anak, nga matapnan ini nga aton kabataan hini nga mga nakakatapon nga sakit. So, anay, karuyag sidngon na, Sir Mark, nga hadto nga nagkamay-ada hin outbreak ka dinhi ha Region 8, 2019 ba ata nim siring? Yes po. Karuyag sidngon an coverage hadto han panbakuna kontra tiplas habubo. So, didto po han aton ha probinsya, han 2019, han outbreak response immunization naton nga ginhimo han aton mga health workers, han aton Department of Health, hataas po an acceptance han aton kag-anak. So, ibig sabihin po, 90% an acceptance rate han aton kag-anak nga mapabakuna an ira kabataan han bakuna kontra tiplas ngan tiplas hangin. So, kun nakakahinumdom po an aton mga anak nga kun ano adto an aton ginamit nga bakuna han 2019, amo la gihapon nga bakuna an aton hinahatag yana hiton aton kabataan. So, nakasisiguro kita nga kun ano man po an aton ginamit nga mga bakuna kontra tiplas ngan tiplas hangin han 2019 is the same vaccine nga ginagamit naton yana nga 2026. So, may-ada la gihap tiplas, ano, nga sakit yana. So, importante talaga an pagpabakuna. Ano pa, Sir Mark? Yes po. An ikaupat naman po, Ma'am Pen, nga misconception han aton mga kag-anak is an tiplas amo an hinungdan han autism. So, to give clarification, hiton autism is special ini nga developmental disorder hiton aton kabataan. So, an misconception han aton mga kag-anak is an aton mga bakuna is nagko-cause daw hin developmental disorder hiton aton kabataan. So, sayop po gihap ini nga impormasyon, Ma'am Pen, nga nahibabaroan or nababasahan hiton aton kag-anak ha social media. Kasi po, iton aton mga bakuna is inagi po hin pira ka tuig nga proseso. So, umagi iton hiyan standards, hin studies, hin research, tikang po han aton mga health experts and consultants specifically, umagi ito han World Health Organization. So, iton aton World Health Organization is an international organization nga kun diin hira iton may final say kun safe and good nga pwede ihatag iton aton babakuna. So, na-mention naton kanina, Ma'am Pen, nga an aton mga bakuna is 50 years na, 50 ka tuig na nga ginagamit. So, imagine po, maski po ngani hi ako, Ma'am Pen, nga pira na it akon pangidaron yana, maharani na ako mag 40 years old, pero nakakarawat man po ako hin measles vaccine and waray man po ako developmental disorder. So, iton po nga mga information nga nababasahan han aton mga kag-anak, nga an era fear, an era concern, an nababaraka hira nga bangin maging kawsa ini hin developmental disorder. So, nakakasigurado po kita nga diri po nagko-cause iton aton bakuna. Instead, nagproprotektar lugod nga nagpapakusog hiton era resistensya. So waray naton sadang ikabaraka, no? Sobra 50 anyos na. Yes po, waray nira sadang nga ikabaraka hini nga aton nga bakuna. And last nga na-identify naton han aton mga health workers, Ma'am Pen, and last nga myth nga commonly nga nagiging misconception han aton kabataan is an vitamin A mahimo nga kasaliwan han bakuna. So, usa nga misconception gihapon han aton mga kag-anak nga an vitamin A is an alternative hiton aton vaccine. So, please take note po nga an aton vitamin A is vitamin in general. So, iton vitamins, iton iya po role is pareparehas po hiton aton vaccine, is to strengthen the immune system hiton aton kabataan. But please take note po nga iton vitamin A is nagpapa-enhance or nagpo-protect, specifically targeting the eye health hiton aton kabataan. So, ibig sabihin, dida hiton iya mata. So, iton aton bakuna nga kontra measles is bakuna po specifically targeting bakuna kontra tiplas. So, at the same time, an vitamin A, when given po, pag hinahatag iton vitamin A, kaupod po an aton bakuna kontra tiplas ngan tiplas hangin is napapa-enhance or napapa-boost or napapakusog niya iton efficacy ngan effectivity pa han aton mga bakuna nga hinahatag han aton kabataan. So, damo ini nga benepisyo, Ma'am Pen. So, natatagan hiya han MR vaccine, napapakusog an iya resistensya laban han tiplas ngan tiplas hangin. And pag hinatag pa an vitamin A hini nga aton kabataan, along or together, kaupod an MR vaccine, napapakusog pa niya an effectivity han aton bakuna. And at the same time, napapalinaw it iya mata han aton kabataan. And at the same time, part gihapon ini hiya hiton nutritional requirement hiton aton kabataan nga mga naedad less than 5 years old. Sana naman nakabati nga naintindihan yana, ano, han aton mga kag-anak, guardians, nga super ka-effective, super ka talwas, ano, ha panlawas iton aton mga anak. Pero Sir Mark, may-ada liwat nasiring, ano, nga kabakunahi an akon anak, medyo nagkahiranat hin tala. Ano ba iton mga normal nga epekto, ano, after mabakunahan iton bata? Tama po. Very good question po gihapon ito niya, Ma'am Pen. So, iton aton mga kag-anak, since may-ada pa man hira nagkababy hira, nga ginsusumat po ini pirmi hiton aton mga health workers, dida ha health center, an aton mga midwives, an aton mga BHW, ngan kita, dinhi ha aton ha probinsya nga level, regional and national level, pirmi po naton iginsusumat nga iton aton mga bakuna is nagko-cause hin mga fever, and may-ada pain or redness on the injection site or pamumula dida ha injection site, nga iton gin-e-explain iton aton mga health workers nga these are normal reactions to the vaccine. Ibig sabihin, these are expected nga mga side effects hiton aton mga bakuna. Pero iginsusumat po gihap namon iton amon mga kag-anak nga nagpapabakuna nga ini nga mga reaction nga side effects hiton aton bakuna is normal. It is expected, and these are temporary. So, ibig sabihin po, temporaryo la po ini nga maaabat han aton kabataan. Usahay ngani, may-ada po kita mga kabataan nga ginbabakunahan nga waray man po talaga totally reaction to the vaccine. But mostly, may-ada gihapon kita mga kabataan nga naghihiranat or namumula iton injection site. So, gin-i-inform po namon, ginsusumatan namon iton mga kag-anak nga these are normal and temporary reactions. So, to address hini nga mga normal nga and temporary side effects hiton aton mga vaccines is gin-a-advise po ito namon an kag-anak an paghatag han paracetamol nga prescribed dose han ira mga doktor or health worker. And at the same time, pwede po gihapon ito an aton mga kag-anak magbutang hin cold compress. So, ibig sabihin, pwede po hira gumamit hin mataghom nga tubig, nga kun diin magamit po hira hin labakara, ibutang iton labakara hiton nga may mataghom nga tubig, pugaon la, nga diri mahulos, then pwede po iton hiya itapal dida hiton injection site para ma-relieve iton discomfort, iton redness, hiton normal and temporary side effect para mas madagmit, mas mapaspas nga mawara iton pamumula, iton iya pantal ngan paghiranat. So, giupay iton, ano, nga at least may-ada immediate, ano, nga panlunas. Pero iton aton mga health workers, andam iton hira, ano, nga na magsumat kun ano talaga an aabaton. Ngan, Sir Mark, antes kita, yes, go ahead. Iton aton mga nurses, iton aton mga health workers is andam po hira, may-ada po hira dara nga mga paracetamol, nga kun diin, kun dayon man mabakunahan an ira anak, ngan diretso magkamay-ada side effect, dayon po iton hira ginkikita han aton doktor, ngan gintatagaan han kaangayan nga medisina, for example po, an paracetamol, para to make sure nga nababantayan nira. And gin-e-emphasize po gihapon namon, Ma'am Pen, nga every after vaccination, kahuman pagbakunahan aton kabataan, diri po hira dayon ginpapauli ha ira balay. Ginpapamonitor anay namon hira dida hiton vaccination site at least 15 minutes. So, kun waray na reaction within 15 minutes, kun okay man po iton bata, saka na po namon hira ginpapauli. Pero gin-a-advise pa din namon, syempre, iton mga kag-anak, kahuman nga bakuna hiton ira anak, nga to monitor their children overnight, to watch for any untoward side effects. Ngan ginmo-monitor gihapon hin aton mga BHW, nga kun in kaso man nga pag-uli nira ha ira balay, may-ada mga side effects, gin-i-instruct namon hira to follow an mga recommendations han aton mga health workers, o di kaya tumawag han ira concerned nurse or midwife or BHW. Sige, Sir Mark, antes kita magtapos pa, parting shot, an iyo panawagan, an nanay ngan tatay. Giupay. So, pwede nimo basahon, Sir Mark, para pahinumdom, ano, pahibaro ngada hiton aton mga kag-anak. Go ahead, sir. Yes po, Ma'am Pen. Mga nanay, mga tatay, an aton mga kag-anak, ngan an aton mga legal guardians nga namamati po yana nga adlaw dinhi han aton programa, kanda Ma'am Pen, na ina po kita han ikaduha ka semana han aton special immunization activity, an aton measles, rubella, and vitamin A supplementation. So, an aton pagsangra han aton kabataan han mga bakuna kontra tiplas, tiplas hangin ngan paghatag hin vitamin A supplement han aton kabataan. Again, an aton target hini nga mga age group nga gintatagan hini nga aton nga mga bakuna nga MR vaccine and vitamin A supplement is an aton mga edad nga kabataan, 6 months, 6 ka bulan, ngada hiton less than 5 years old. So, ini nga aton mga bakuna is panuyo han aton national government nga para mapakusog, mapa-strengthen, di ba, iton immune system, iton resistensya hiton aton kabataan laban hini nga mga nakakatapon nga sakit nga maiiwasan naman pinaagi han aton pagpapabakuna. So, i-ensure po naton an aton mga kag-anak nga namamati yana nga an aton mga vaccines are safe and effective. And ginagamit na naton ini nga mga bakuna for 50 years or 50 ka tuig or lima na ka dekada. So, nakakasiguro kita nga ini nga aton mga bakuna nga ginagamit han aton National Immunization Program han Department of Health are safe and effective. So, an aton mga kag-anak nga namamati yana, kun waray pa man po mapabakuna an iyo mga kabataan, hini nga mga nasabi nga mga edad nga 6 months to less than 5 years old, please po, pakadto po kamo ha pinakaharani nga health center nga ha iyo barangay, ha iyo po munisipyo, o di kaya pwede po kamo pumakiana ha iyo nurse, o di kaya midwife nga assigned dida ha iyo barangay, or an iyo mismo mga barangay health workers or barangay nutrition scholars or BNS. Hira po kasi iton maaram hiton updated or eksakto nga schedule han pagpapabakuna dida ha iyo mga anak. So, kun an aton man mga anak, kun waray hira makapagpabakuna han original schedule dida po ha ira barangay, pwede po again hira utro pumakiana han ira BHW kasi an aton mga health workers magka-conduct pa din po hin mop up or an tinatawag naton nga catch-up immunization para han mga kabataan nga waray pa mapabakunahi hadto nga adlaw han ira original schedule. Please po, pakiana po kamo hiton iyo BHW para mahibaro po kamo han aton schedule han aton pagpapabakuna. So, an aton po special immunization activity or an tinatawag naton nga MRCIA, every 3 years na po naton ginka-conduct. So, last naton nga MRCIA was an 2023 pa. So, kun ano po nga bakuna an inakarawat han iyo anak han 2023 is the same vaccine or bakuna nga kinakarawat po an hinahatag po naton ha ira yana nga 2026. So, gin-aaghat po naton an aton mga kag-anak nga protektaran po naton an aton mga bakuna kay protektaran po naton pabakuna, pinaagi pagpapabakuna han aton mga anak para magkamay-ada kita ligtas-tigdas nga komunidad, para magkamay-ada kita healthy community, healthy munisipyo, healthy province, healthy region, and ultimately healthy nga nasod. So, damo po nga salamat and maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Damo nga salamat po han iyo pamati hini nga amon information drive para po ha iyo ngatanan. Ma'am Pen, thank you so much po. Yes, gidamay nga salamat, Sir Mark Greg Rodriguez, iton aton Provincial National Immunization Program Coordinator han Provincial Health Office han Eastern Samar. Thank you, Sir Mark. Tagi ak han latest nga datos, ha. All right. So, thank you, Sir Mark. aton oras sa kabarangay, 39 minutos na nakalabay ha alas 9. Dinhi la ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Ayan, so giupay nga balita, no, ni Sir Mark. Nangunguna la gihapon kita iton probinsya hiton Sinirangan na Samar ha vaccination coverage. Imagine ha bug-os nga Region 8, para ini hiton nagpapadayon, ano, nga 2026 measles rubella supplemental immunization activity with vitamin A supplementation. So, may-ada ngay-an hini tinatawag projected ngan actual population. Kun actual population iton pagbabasaran, aada na kita ngani ha 59% adton nabakunahan, ano, kay naabot na ini hin 32,440. O, iton aktual talaga, ano, nga mga bata nga nabakunahan. Kumpara hadton projected nga naabot hin 18,950. Iton target population kunta hiton Eastern Samar is 44,000. Mga naedad 6 ka bulan ngadto 59-month-old nga mga kabataan or below 5 years old. So, ayaw kamo hiton tuod nga mga fake news, nga mga diri amo nga mga tuluohan, nagdi-discredit, ano, hiton aton bakuna. Ba, an aton mga anak talaga mga bakunado. Siguro kon waray bakuna, aram naman niyo, nakikita naman niyo, no, dida hiton mga info hiton Department of Health, adton hitsura han mga kabataan nga nagkakatiplas, ano, an measles, pati na tiplas hangin, an tinatawag rubella. Grabe talaga adton, ano ini, adton rashes, ngan affected iton, kon nagkakamay-ada complication, utak, iton mata, ngan posible pa kamatayon. Salit importante ha, pabakunahan naton an aton mga kabataan. 42 minutos na, kabarangay, an nakalabay han alas 9. From where municipality, tikang diin po, ha? May-ada kita mga bisita, ano, tikang ha aton mga kasugbong, pakisurat kon tikang diin hira nga municipal police station. An aton mga nagmimantener, no, nagmi-maintain hiton pasi orden dinhi ha aton probinsya. Ay, from Llorente, oo, masigasig gihapon, ano, iton aton kasugbong nga mga kapulisan han Llorente Municipal Police Station. Bisita naton yana hi Police Corporal Jury Lascano. Yes. Oo, assistant, ano iton MCAD? Assistant MCAD. Ano iton MCAD nga hi Patrolman Aryan Jade Navidad, Assistant WCPD. Alright, sige po. Ano po an aton ipapahat nga impormasyon, sir, ma'am? Okay na, okay na. Sige po. Adton amon ginpapaaghat, adton public service announcement han NAPOLCOM, ma'am. Adton para hadton may-ada po kita yana ha Oktubre 18. May-ada po kita yana exam para hiton PNP entrance exam ngan PNP promotional exam po. Sige po. Hinakan hi liwat kakulop adton Maydolong PNP. Oo, so para naman han mga taga Llorente, ano? Yes po, ma'am. Para naman mahibaro hira, para massive, ano, iton information drive. Sige po, san-o, kakan-o po nagtikang adton online registration? Sige, Patrolman Base po han advisory po han NAPOLCOM, an online registration, amo an August 17 tubtob August 21, 2026. Samtang an processing of application naman po, amo an August 18 tubtob September 17, 2026 po, ma'am. So, paano hira makaka-access han online para hit namamati yana nga waray makabati kakulop? Oo. Pwede kamo mag via online ha www.www. www.napolcom.gov.ph po. So, sulod ngada hiton nga website. So, Yes po. I-click ngada ngan dida na magsusurat hiton via online man, ano, iton registration. Oh, pag-register, ano it bubuhaton katapos makarehistro? Sige. Makadto po kita ha, after po, makadto na kita iton aton processing of application. Didto po iton ha Tacloban. Yana nga August 18, September 17, 2026. Didto po iton ha may-ada kita Tacloban, Napolcom Region 8, Real Street, Sagkahan, Tacloban City po. So, face to face adton pagproseso. Opo. Oo. So, ano an isa-submit, ano? Kalakip hadton pagkadto ha Tacloban. Ano an ira dadad-on nga mga documents, Ma'am Arian? Una, sugad han mga mag-entrance, PNP entrance examination po, kailangan po nira an ira TOR, tapos an mag-online, makuha an online appointment. Generated. Oo. Asya it an tatagan hira, ano, han ira online appointment. Yes po. Isa-submit nira ngadto ha Tacloban. Yes po, ma'am. Oo. Kung san-o hira schedule hiton ira pagpasa hiton ira requirements po. May-ada po bayad? May-ada po, may-ada po. Han mga bag-o nga masulod an ma-exam han PNP entrance. Mag-iba ba it bayad ngada hiton, di ba duha ini adton Yes po, ma'am. promotional examinations? Yes po, ma'am. Mag-iba po. At nga hin iton PNP promotional exam naman po, depende liwat po kon ano nga class po it iyo, it ira iti-take po nga exam po. Kun ano nga ranggo. Yes po. Oo. So, ma-vary, no, from 400 to 600. Am I right? Kun fourth class, ma'am, may Sige po, bayad sir. po niya 400. Kun third class, 450, ngan second class, 500, ngan first class, 600. An PNP entrance exam, an tisulod pa la? 400 po, ma'am. 400 pesos. Para po ini han iton nga PNP entrance exam, ma'am, para po ini hiton mga civilians nga nag-aspirant para maging miyembro o maging kabulig hiton PNP organization. Amo po iton iyo ha PNP entrance exam, adi po iton mga angay naton dad-on. Sige po. Iton notice generated after register iton online. Tapos passport size and ID picture with name tag po ini hiya. Iton, tapos government issued ID, mga certified photocopy, an siring pa ni ma'am kanina, TOR, diploma, certificate of graduation po. Ngan, one legal size white window mailing envelope. So, iton examination naman, ano iton petsa ngan diin iton examination center sa dinhi ha Region 8? Wara pa po, ma'am. To be follow pa po. Ah, waray pa. Pero ha Tacloban, definitely. Yes po, Tacloban po. Yana po nga October 18 po, ma'am. October 18. Yes po, ma'am. Dagdag la po, ma'am. Yes. Yun nga, an lugar nga, an examination center po, dinhi ha aton ha Region 8, may-ada po naton ha Tacloban, ngan may-ada po ha Calbayog, Calbayog City po. Kay pwede man liwat hira didto, ano, an processing ata, diri la ha Tacloban. Yes po, ma'am. Ha NWSSU. Yes, ma'am. Ha Calbayog. Amo an siring han taga Maydolong. Maydolong, yes. Northwest Samar State University. Maydolong nga PNP. Oo. So, kumusta man? So, amo na ini hiya, no? Adton iyo pahibaro, may paghisumpay hiton PNP entrance ngan promotional examinations. Pwede kumada ha Llorente MPS, pananglitan iton mga taga Llorente, paghigrani nga lugar, magpakianahin? Pwede po, ma'am. Pwede po. Oo, para matagan niyo, ano, hin detalye. Pero although ha NAPOLCOM, online man. Oo, pwede hit ira page po, hiton NAPOLCOM Region 8 po. Pwede po hira didto kumulaw didto hiton kun ano po iton mga kinahanglan nga requirements po nga ipapasa po. Ayan. So, ura-ura, no, iton aton kampanya para hini nga entrance exam. May-ada na ba kamo aram kon pira iton quota for Eastern Samar? Waray pa man, ano? Waray pa man. Waray pa magre-recruit. Yes, ma'am. Waray pa yana recruitment. Waray pa yana quota, ma'am, hiton recruitment hiton PNP, ma'am. For sure po, yana, kon magkuan man, siguro kan mga recruit na hiton 2027 na po. Kanan 2027. Yes po. Oo, kay nagtikang na yana iton kanan 2026, may-ada. So, kumbaga, ano na yana it status han mga nag-apply? Ongoing iton ira training? Ongoing po, yeah. Ongoing po it ira application. Yes po. Pira? May-ada niyo knowledge kon pira? Waray. Waray. Waray pa. Sige. Lugsong naman kita, no? Haliputay la nga pakiana about pasiorden, ano, ha bungto hiton Llorente. Kumusta naman po dida ha Llorente? Okay naman po, ma'am, it amon hiton Llorente. Peaceful naman hiya dida, ma'am. Dara kay adton amon mga ginkakandak nga mga activity, patrolling, police visibility. Amo po iton nga kuan hiya, peaceful, ma'am. So, hin-o iton aton hepe? Police Captain Lovely Alaysa T. Bonifacio. Ma'am, shout out. Oy, shout out ngada. Yes, ma'am. Babaye? Yes, ma'am. Oo, from? From Cagayan. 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 Basta taga Cagayan. Yes po. Oo, pira pa la hiya ka, ano, months, years? Bag-o la po namon hiya nga COP po. Mga months pa lang po. Oo, so amo iton maupay iton na police visibility, no? Yes, ma'am. Para masawata. Kon may-ada mga pagbubuhaton nga diri maupay, pag nakita hiton aton kaugop nga mga pulis. So, iton iyo gihapon community engagement, ano? Yes, ma'am. In very good. Yes, ma'am. Kuan hiya, labot la hiton amon mga police visibility, nagkakandak naman kami hiton mga Oplan Bandilyo, hiton mga didi hiton mga area nga mga vulnerable, ma'am, labi na hiton mga harani hiton mga pangawat, sugad hito. Dida kami nagbabandilyo, ma'am, permi namon kinukuan mga nga magkuan kita, maghirot, sugad hiton, kon magkakalakat, siguraduhon adton aton mga panimalay nga mga sarado gud. Yes, oo. So, importante iton na community engagement. Ma'am Arian, Patrolman Arian, Assistant WCPD and Women Children Protection Division, ano? Kumusta man iton, may-ada ba mga nahipapatik nga reklamo kontra hin mga nag-aabuso ngada hiton aton mga kabaro, mga kababayen-an or mga kabataan? So far, ma'am, dida po yana ha amon ha Llorente, waray gud masyado sugad po hiton nga mga reklamo. May-ada man, naaano po ito namon yana nga napapag-istoryahan, nga natatagan namon hin maupay nga advice para hiton amon mga kliyente nga nakada. Ngan patuloy kami po nga nagbabara-barangay, lalo na po kami nga women and children, adi po ha amon iton hiunong po hiton mga kalabutan hiton mga kababayen-an ngan mga anak. Adi po hi kami po iton nakapot. Padayon po kami hiton nga amon ginkukuan, ginpapadayon namon iton nga maupay ngan mamingawon la nga komunidad hiton Llorente. So, asya iton, siring ni sir, padayon kami nga nagla-lecture, may namon sinisiring nga information drive, may namon nag-school visitation kami. Kami liwat po, nag-school visitation kami. Regarding, especially ni po it bullying. Tapos iton nga di po hiton mga kag-anak po. Ginpapasabot ko liwat po hiton mga kag-anak nga dako an papel han pamilya. Kinahanglan tagan naton an panahon an mga kabataan, pamation an ira mga problema ngan tutdoan hin maupay nga disiplina ngan maupay nga prinsipyo kay maaram na kita yana nga panahon, asya gud iton aton mga kabataan yana. It kaurugan nga nahibubulig hit mga krimen. Kumbaga, asya iton nga amon ginsusulong iton namon nga iton mga kag-anak nga hira iton una nga magdisiplina. Responsibilidad nira iton pagdisiplina hit ira mga anak. Very well said. Nga tutdoan nga hin maupay nga pamatasan. Ngan Asya liwat iton, ginkukuan liwat naton iton nga makuan hira ha, tutdoan nira hiton pagkahadlok hiton Ginoo. Kay at least, pinakaimportante. Yes po. Oo. Asta po iton amon iton yana ginkukuan nga ginbabarabarangay po iton namon, nag-i-school visitation po kami. Papadayon po iton namon. So, yana, ano, magpapatawag hin meeting hi Governor RV para pahagton, no, iton security hiton mga eskwelahan nga ni gin-awhag nga adto iton aton kapulisan from the province, may-ada gihapon tikang ha mga local government unit, mga MPS. So, didto ba ha Llorente, visible ba iton kapulisan didto hit mga eskwelahan? Yes po, ma'am. Oo, kay diri niyan nga magigin aktibo la kun may-ada na nahinanabo. So, kinahanglan adi pa la ha nagpe-preempt na kita nga paano kun may hinabo, pareho an, di ba, an kakulop na didto ha Zamboanga, grabe, no? So, yana, amo ini pag-iristoryahan, ada iton aton kapulisan para sudoy-sudoy, no, ngadto hiton mga eskwelahan, labi na dida hiton dagko, ano, nga mga eskwelahan, bisan ngani ngatanan siguro, no, may-ada talaga magpapatrolya. Okay po, sige po, gidamoy nga salamat, ano, han iyo pagtapod pagkanhi ha DYES, pagpahibaro hini nga buruhaton, ano, PNP entrance ngan promotional examinations. Kuha naton an parting shot, pangkatapusan nga mensahe. Sir Lascano ngan sugad man Ma'am Navidad, go ahead. Damo nga salamat para hadton mga aspirant. Otro, inuotro namon, may-ada pa kita panahon para kita makapag-online kay tikang iton August 17 ngada ka 21, may-ada pa kita pira ka adlaw. Ayaw naton pagpabay-i kay bangin amo na ini iton iyo susi nga makatrabaho kita, makabulig kita ha aton komunidad ngan ha aton pamilya. Damo nga salamat. Thank you, ma'am. Ako na liwat, pahinumdom, lalon-lalo na po an mga taga-Llorente. An seguridad han komunidad, responsibilidad naton ngatanan. Magburubligay kita para han mas talwas, malinawon ngan mas maupay nga komunidad, lalo na dida han mga taga-Llorente po. Damo nga salamat, maupay nga aga po. Ayan, damo nga salamat, Police Corporal Jury Lascano, ngan sugad man Patrol Woman Arian Jade Navidad. Thank you, ano, balik-balik la kon may-ada mga importante nga mga pahibaro, tikang naman ha Llorente MPS. Thank you. Damo nga salamat. Thank you. Alright, so amo adto, kabarangay, an aton, yes, sige, pwede. Damo nga salamat, ano, han pakiusa ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Nagpapasalamat liwat kami kan Sir Mark Greg Rodriguez, an aton Provincial National Immunization Program Coordinator han PHO Eastern Samar. Ayaw kamo kalimot, ano, idad-a iton iyo mga kabataan ngada hiton pinakaharani nga Rural Health Unit or ngada hiton iyo Barangay Health Station. Alright, so thank you, thank you han iyo pagbisita. Ug ha ngaran hiton aton SM Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey ha transmitter, ngan syempre an aton mga kabakyang didi ha Master Control. Thank you, Engineer Alquin ngan Coach Eufem. Ate Pen Pumida ini nagpapasalamat ngan nag-iimbitar para buwas nga adlaw, ay, Thursday na. Mahabol kita, no, ngadi kita ha Kapitolyo para hini nga meeting, ma-cover kita hini nga iristorya ha pangunguna ni Governor RV Evardone. Otro damo nga salamat ngan maupay nga aga ha aton ngatanan. God bless everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. 738 AM. Philippine Standard Time, 9:59. Mula